maramari dinai cóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailám, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Jun 2024, bicíbbar. Duniyar bórot asé dé tamám Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, goto háilla lóti Mongdu tounor atrafot ar Mongdu tounor mazé zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolor uore larár báhana loi gorédde zulumor mutallek foila hóbor óiye dé, goto háilla háñzoinna Arkanor thaim 5 bazé Mongdu tounor doin saidottú asé dé Nolboinna farar mazé zalem Mog bagir dhái góille gái. Mog bagir dhái goto fóru lótiyaré Nolboinna Fukpara Baggúnar elakar mazé ítara pozicon loiyaré accíl. Hétte lótiyaré Nolboinnattú góille luwai luwai góror bútore accíl. Yián militari kaunsil hókumote hóbor fai baade fóoron dhoóñr hátiyar Nolboinnar mazé maijjé. Hétunor mazé manúic ókkol góttu niyoliyaré nizor jan basaibálla saádde thaimor mazé sair zon foijjonto Rohingya ókkol cóhid ói giyé goi, 18 zon foijjonto bicí berahemir sáñte zohómi óiye. Hámicár dóilla zalem Mog bagiye sai siti Rohingyar farar mazé góliyaré pozicon ókkol loiyé ar zaga zaga gat kurér, iín militari kaunsil hókumote hoói fari baade fóoron lonca maijjé dé. Ar Mog bagiye yadde militariye Rohingya ókkoloré ordar gorí diyé dé, tuáñra táito mone hoilé tágo ar zaito mone hoilé zogói, héen hoiyaré dorbodor gorí diyé. Aró zalem Mog bagiye Rohingya ziíkka faran basai dáibolla saár híkka híkka zai zaiyaré maincór fúañti fúañti duñrer, militariye deké fán, ar militariye dekí baade lonca maille Rohingya ókkol mara za fán, e hálotot raikké. Yar baade rait guzori giyé goi, binna fójoror baade lótiyaré Nolboinna mazé ziín Mog bagi ókkol accíl ítara zibá kumfaniró bariza asé, e barizar bútore aiyaré yíanot pozicon loiyé ar halafulor gujja loi militariyo aiyaré bout kun foijjonto binna maramari ókkol soillé, maramarir thaimoto dui zon Rohingya cóhid gorí félaiyé dé, aró hoyek zon foijjonto duk faiyé dé yíano hóbor zana giyé. Ar ehón ehón Nolboinnar mazé kessú manúic ókkol accíl dé híin hodún manúic doómmikka Cérefara ruzu giyé goi jan basaibálla. Ar kessú manúic Mongdu tounot góliyaré ikka Cueza foijjonto aái zaibálla kucíc gorér. Ehón Mongdu tounor hálot goto háilla lóti beca beci hóraf. Hotúnor mazé hálot hondilla yían honikka hoói nofaré. Beggúlun Rohingya ókkol yá nofsi ar moutor foñtor mazé asé. Hás gorí tounor bútore kessú Rohingya ókkol asé dé ítara ehón dhoóre honomikka zaibálla rastaye nofar. Ar hotúnor mazé zalem Mog bagiye dhoóñr hámla goríyaré Rohingya ókkol asé dé híinoré Búsidongor dóilla 1 minitor bútore beggúlunor uore nosol kucí jenosaid goré, yiánor dhoóre manúic ókkol beca beci sintar mazé asé. Yar baade tounor bútore asé dé militari kaunsil hókumotor fóuj ókkoló e hátkana lorasora duñra dára gorér tounor bútore. Ar Rohingyar pablik ókkol sirif yá nofsi yá nofsi hálotor mazé báfi báfi roiyé, hotúnot ki óibo yián honikka hoói nofaré. Ar ehón ehón Mongdu tounore Mog bagiye hámla goríbolla pozicon loiyé dé Mongdur doin dhákottú Nolboinna, uttor dhákottú Zantoilla. Goto háilla aijja lagatar Zantoilla adde Nolboinnar mazé ziín Mog bagi ókkol góli accíl hítara loi militari faiyaró solodde asé. Ar hás gorí Zantoillar mazéyo ekzon Rohingya cóhid óiye, ancto zon foijjonto beca beci zohómor hálotor mazé asé. Ar ehón tounor mazé ze honó thaimot hámla goríbolla doin saidottú adde uttor saidottú Mog bagiye pozicon loiyé Rohingyar fara ókkolor mazé. Ar Mog bagir moksod e laráir mazé moron ar laráir mazé begór betoron Rohingya ókkol ar ziín Mog ókkol asé tounor bútore tounor baáre Mog fara íinor mazé honókkan Mog bagir mehénnot zaiyaré éçe nogorór goi, sai sitiyaré hámicár dóilla ódede Rohingyar fara ókkolor mazé aiyaré endilla ham ókkol iín gorédde híanot, hás gorí Mongdu tounot asé dé Rohingya ókkol beca beci dhorot ar perecanor mazé asé, ziyán duniyai bórot asé dé Rohingyar buzóiya somojdar lidar ektivis ókkoloré lagatar hoót asé. Duniyair mazé ekkán hákikot hotá asé dé, maincór kamiyabir fisóttu beggúnottú aró bol óiye dé duk. Zar dilor mazé duk faiyé, zattú duk mehsús ehsas óiye, híba zorúr kamiyabit foóñsi fare. Motlob, zar dilot duk rakí fitta faitte manúic íbaye sob kuc gorí fare. Motlob, tuáñr añár maa bafor katil honnúa hoói fari, yián zodi dilor mazé duk faiyé dé óile, yián duk hísafe ehsas óiye dé óile, Waki tuñí añí zorur kessú gorí faijjúm. Motolob, duk lagonor wojá. Zodi hían duk dilot no lage dé óile, maa bafor katil honnúa, bái boinaindor katil honnúa íba hoói fari baade yó híanot eppúçiyó duk no lagedde óile, tódde duk lagibóu kualor sa foijjonto fíça noódde óile, tuáñttú aró añáttu aró begairot ar zalem honnúa tágibou. Ehón onorar Ruáingga zatir hálot héndilla óigiyoi. Búsdongor hálot ek zomanat ki hálot guzoijjé dé, aijjó ek mac foijjonto no, ziyánor duk onorar honíkkottú no lage, aijja lagitó bóliyaré Mondhúr hálotor uore ódede héndilla sai no táitam. Ar fottí ekzone uán tuaidde, yiánor fisóttu honnúa asé hát zoriya óiye, ar iín kiyólla óiye dé, ar zonoré ilzam dibolla, ar zonoré katil thóoraibólla, ar iín beggúlunor fisóttu asól ducmon, asól katil, Mog bagi, Mog zati, ítararé basaibólla, nizor koumor uore, nizor zator uore tulí dibar kucíc gorídde óile, Allaye monor bet, Allaye dilor bútore zofedde hín becók zane, hé mutabek zorur amól goríbou. Kiyólla? Yián Allar hókum, zorur héndilla amól óibou. Zendilla Búsdongor mazé Mog bagi, Mog zatiye goijjé dé mamalar uore, ehón endilla hálot óigiyoi dé, Mog bagiye bicí behétor goijjé, ar manúic íinoré bicí boro héfazot gorér, manúic íin ehón Mog bagir mataháte bicí etminan hísafe asé, héndilla hálot ziín Ruáinggar somajor bútore am fam noóileyó mogor hás hás héndilla kissú soledde asé, ar iín ducmonolla boro ekkán plus point ziyán Mongdhúr mazé óibolla bóliyaré e zalem Mog bagi Mog zatiye mukammol toiyari gorí raikké. Ruáingga zatit ekkán bosón hoó, sure giróssor um buzíyaré háñtbar bañdé. Duniyar mazé fottíbar ducmonor matá fattór loi mari fáça noforé, tái tái hotár lehéja bodoliyaré yó matá no, guñça jisim foijjonto fáçi felai fare. Duniyar mazé ekkán torika asé dé, mouka hoóde yían maincé kismot tokdiror zoriya lot fade, mogor kamiyabi hoóde yían mehénnotor zoriya zorur hásil gora foré. Zendilla tuñí aññí hoói, manúic uggúalla cañs zorur ekbar asé háyator mazé. Lot ó beggúlune fa, kiyé kamiyab ó lot fai baade, ar kiyé lot fai baade yó kamiyab noó, zendilla tuñí aññí Ruáingga zati. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óilde, goto hailla 19 tarikor mazé Bormar military council hókumotor foreign ministry r torfóttu ekkán hóbor niyalaiyé dé, joldi Bangladecór muhajiri Ruáingga kemottu Ruáingga ókkolóre woton wafesi joldi military council hókumote lizaibógoi, ziyán Bangladecór hókumot loi muáhaida asé, yíanolla fouron mehénnot gorér héen hoói ekkán hóbor niyoillé. Hóbor yían niyolibar fúañti fúañti duniyar insáni hókkor boro boro dhái ókkolóti ar Ruáinggar kessú endilla organization mocohúr dhái ókkolóti yíanor hélaf óigiyoi. Foóila cúrut juab dedde, ehón Arkanor hálot bicí bedicá, endilla woktór mazé military council hókumote Ruáingga ókkolóre wafes nizaibó hoódde yían bilkul buliyat sára hotá, ar yían kobí ói nofaré héen hoói foóila muhálefot Ruáinggalla ham gorédde insáni hókkor dhái adde ar Ruáinggar kessú dhái ókkol híanor ektelaf gorér. Ziyán e zalem Mog bagi Mog zatiye gelde 8 bosór lóti lagatar Ruáingga ókkolóre Arkanot nizaibar hotábattára Borma Bangladec hoilé mottor foóila opozit e zalem Mog bagi Mog zatiye goré, ziyánoré e zalem Mog bagi Mog zatiye honó ottór mazé kamiyab óito nodé. Ar kessú baáre asé dé Ruáinggar buzdar manúic ókkolé yíanoré foóila cúrur mazé tulí dé, zeén néki Mog bagi Mog zatiye hé rasta íba bái zai fare fán. Yían ki ehónor woktór buz náki buz noó? Fottí uggúa Ruáingga bái boinainde siríf 1 minit báfi sai nizor cúddor demake zorur buzónot aibóu. Ehónor wokto ibá hálat hísafe ki Arkanot wafes zaibar fottí zonolla hók bone ar zoruri bone, náki Arkanot asé dé híin ó Arkanottú niyoliyaré dec bidecót rifuzi boni, dec bidecót oinno mikká sáhara loi zoongói, yían hók bone? Hákikot buz zodi honíkkottú asé dé óile zorur uán hoibóu, ehónor wokto ibá ze honó zagattú, ze honó decóttu, ze honó ekzon Ruáingga fóros óiye dé Arkanot góli bagar. Kiyólla e zalem Mog bagi Mog zatiye hámica kucíc goijjé dé Ruáingga ókkolóre Bormár loi hókumot loi mili kotole am goríyaré duniyar ujudottú fúra felaibólla, Arkanor nicánattú fúra felaibólla. Hían goríbolla ehón Mog bagi Mog zati mukammol korib foóñiccé goi, siríf ek kodom baki asé dé. Fúnoiya buzíya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.